Авдӕн хуры хӕдзар, хуры, Мад хъӕбулмӕ худгӕ дзуры, Пух къух авдӕнӕй ӕрзӕбул, Райхъал у, мӕ уарзон хъӕбул. Нӕй ныййарӕгӕн искӕуыл барӕн, Сты хъӕбулыл йӕ цинтӕ ӕфтыд. Мадӕй райдайы авдӕны зарӕг, Мадӕй банкъарӕм уды рӕвдыд. Уе зӕр хорз телеканал Ирыстоны равдыст ӕндӕхтӕ. Куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй абон нӕ хъуыдыты хал уыдзӕн баст нӕ амондхӕссӕг, фыдӕлты фарнмӕ сидӕг ирон авдӕнимӕ. Ӕмӕ та нӕ къуыбылойыл халгай тухдзыстӕм, раргом кӕндзыстӕм нӕ фыдӕлты хӕзнатӕ, нӕ цардуагы сусӕгдзинӕдтӕй. Фендзыстӕм, ис ма сын бынат ныры дуджы ӕви нӕ. Авдӕн у сабийӕн йӕ райдианты райдиан. Авдӕн тухгӕйӕ мад йӕ хъӕбулы уды уадзы уарзондзинад. Уарзондзинад бинонтӕм, райгуырӕн бӕстӕмӕ. Фыдӕлтӕн авдӕн сӕ хӕзнатӕй иу уыд. Цы нысан кӕны дзырд авдӕн ӕмӕ кӕд фӕзындис Ирыстоны, ацы фарстатӕн дзуаппытӕ ратдзӕн нӕ студийы уазӕг Тменаты Дзерассӕ. Изӕр хорз. Изӕры хорзӕх. Дзерассӕ дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын авдӕнӕн йӕ равзӕрд. Иу цыбыр дзырдӕй авдӕн тыххӕй дӕуӕй биноныгдӕр ничи радзурдзӕн абон, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй радзур. Цӕвиттон, кӕд фӕзынди авдӕн, уый бӕлвырд бӕрӕг нӕу. Уымӕн ӕмӕ Астӕуккаг Азийӕ нӕ рагфыдӕлтӕ куы рацыдысты ардӕм, Кавказмӕ, уӕд Кавказы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдис авдӕн адӕмтӕм. Фӕлӕ ирон адӕммӕ дӕр сӕхимӕ уыди авдӕн. Цавӕр авдӕн уыди, бӕлвырд бӕрӕг нӕу, фӕлӕ уӕддӕр уыдис, ӕрхъуыды кодтой цыдӕр хуыссӕн сывӕллонӕн. Чи зоны, бӕлӕгъӕй дӕр дзырдтой, бӕлӕгъ уыди, зӕгъгӕ, афтӕ дӕр-иу дзырдтой. Уый фӕстӕ фӕзынди авдӕн. Ӕмӕ авдӕн та циу? Цыппӕртигъон асыкк. Кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, 25 сантиметры йӕ уӕрх. Кӕмдӕр метрмӕ хӕст нӕ уыдис, афтӕ йӕ дӕргъӕн уыдис, къаддӕр дӕр-иу уыдаид. Ӕмӕ ӕрмӕг-иу уыди фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр бӕрзбӕласӕй кӕнӕ ӕндӕр исты фӕлмӕн хъӕдӕй рог чи уыдаид, ӕнӕмӕнг ахӕм. Нӕзыйӕн нӕ уыдис гӕнӕн, нӕзы уыдис уӕззау, фӕлӕ заз бӕласӕй дӕр кодтой, зӕгъгӕ, дзырдтой. Адӕймаг цы рхъуыды кодта, уыцы диссаджы дзаумӕттӕй иу у авдӕн. Хӕрзӕрӕджы ма алы ирон хӕдзары дӕр сӕ цоты авдӕнты уызтой. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуты уыди хъӕдгуыстгӕнджытӕ. Ныртӕккӕ дӕр ма кӕнынц авдӕнтӕ. Баситы Юрий уыцы куыст кӕны, йӕхи кӕдӕй хъуыды кӕны, уӕдӕй абонмӕ. Мӕ фыд дӕр кодта авдӕнтӕ. Пълотничы куыст кодта, авдӕнтӕ дӕр кодта, уӕдӕ цӕмӕй дардтаид уыйбӕрц сывӕллӕтты. Уӕд станоктӕ нӕм нӕ уыдис, фӕлӕ къухӕй кодтам иууылдӕр. Мӕ сӕ мӕ фыд куыд кодта, мах дӕр сӕ афтӕ кодтам. Юрийы хъуыдымӕ гӕсгӕ ма ныртӕккӕйы рӕстӕджы дӕр ирӕттӕм авдӕн кадджын у, фӕлӕ бирӕты сӕ сывӕллӕтты уым бӕттын нал фӕнды. Цӕмӕн, уый та йӕ бон бамбарын нӕу. Дис кӕны, ирыстойнӕгтӕ уыцы дзаумамӕ сӕ цӕстӕнгас кӕй аивтой, ууыл, ӕмӕ дзы уыны дохтырты аххос дӕр. Дохтыр мын загъта, авдӕныл ма афтӕтӕ фӕдзурынц. Ӕз дохтырты нӕ фауын, уымӕн ӕмӕ дохтыр дохтыр у. Фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ, нӕ мадӕлтӕ куы бастой авдӕнтӕ, уӕд ӕрмӕ кӕрӕттӕм куы бакӕса, циуӕн дӕр йӕ сӕр тъӕпӕн нӕу, куыд, куыдӕй дзурынц, афтӕ. Синтой дӕр дзы нӕу, ӕмраст къахджынтӕ сты. Тынг ӕхсызгон вӕййы Юрийӕн, исчи йӕм цалцӕг кӕнынмӕ авдӕн куы бахӕссы ӕмӕ йӕ фыды конд куы разыны, уӕд. Уӕртӕ гыццыл кудтӕн гыццыл йӕ уӕд кӕй скодта, уыдон дӕр ма базондзӕн. Йӕ тулӕнтӕй хъуыдис аивын. Мӕ сӕ скодтон, радтон ын сӕ. Суӕд ын афтӕ зӕгъын, ӕз дын зӕгъын, мӕнӕ авдӕн фет нӕхи уыдта сӕ хъӕу. Ой дӕттын ӕмӕ зӕгъын, ой мӕ фыды конд у, мӕм нӕ зӕгъын ратт. Мӕм нӕ нӕ радта, йе рдӕр сӕхимӕ. Юрийы бинойнаг Ирӕ дӕр ӕнӕкуыстӕй нӕ бады. Ӕрӕджы райдыдта хуыйын авдӕны хуыссӕнтӕ ӕмӕ бӕттӕнтӕ. Афтӕмӕй ныййарджыты авдӕнгӕрзтӕ ссарыныл тыхсын нал фӕхъӕуы. Иу хсӕз азы сӕ кӕнын уже, кӕд фылдӕр нӕ, хъуыды ӕй нал кӕнын уже. Ну что иу сылгоймаг ахӕм тыхстӕй ӕрбацыдис, мӕ дам, мӕнӕ диссӕгтӕ, йе дам, мӕ ахӕм ӕхсызгон хъӕуы мӕ диссаг. Уымӕ хицӕн ӕз дӕр загътон, ӕмӕ зӕгъын, афӕлварон, кӕд мын исты рауайа, уӕд дын зӕгъын бахуыйдзынӕн. Ӕмӕ сӕ бахуыдтон, авдӕнмӕ гӕсгӕ сӕ бахуыдтон, сабыргай куыст ацыди. Юри ӕмӕ Ирӕ фӕсагъӕс кӕнынц, фидӕны авдӕн кӕй никӕйуал хъӕудзӕн, ууыл, ӕмӕ ныртӕккӕ архайынц, цӕмӕй йӕм фылдӕр адӕм фӕстӕмӕ се ргом раздахой. Зӕгъӕм, Беслӕны рӕвдауӕндӕттӕн хӕрзрӕджы балӕвар кодтой хъазӕн авдӕнтӕ, цӕмӕй чызджыты сӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕной ирон цардуагыл. Саулаты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Диана, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Авдӕны истори мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ йын бынтон куыд ӕмбӕлы, куыд аккаг куыд у, афтӕ йын нырма нӕ саргъ кодтой. Зӕгъдзынӕн афтӕ, уӕлӕнгай хатдзӕгтӕ кӕнынц, йӕ сӕр тъӕпӕн у, зӕгъгӕ. Йе уӕнгтӕ не змӕлынц, ӕнцад у, баст у, ӕгӕр ӕлхъывд у ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нӕ йӕ зонын, Ӕцӕг афтӕ чи куыд зӕгъдзӕнис, уымӕн ма ӕз наукон ӕгъдауӕй медицинӕйы рдыгӕй мӕ бон зӕгъын ницы у. Фӕлӕ иумӕ дыууӕ дохтыры нӕ федтон, сӕ кӕстӕрты афтӕ ӕцӕгӕйдӕр авдӕны чи баста, уыдон. Гъер авдӕны узгӕйӕ йын уыдис йемӕ баст уырнындзинӕдтӕ. Ӕнӕмӕнг-иу куыддӕр сывӕллон ӕрбахастой, зӕгъӕм, райгуырди чызг, уӕд ын авдӕн уайтӕккӕ дӕр цӕттӕ уыдис, цӕмӕй сывӕллон цӕра, уый тыххӕй истой ӕнӕмӕнг ахӕм сылгоймаджы авдӕн йӕ цот бирӕ кӕмӕн фӕцардысты, стӕй амонджын чи у, ахӕмӕй. Ӕмӕ-иу уымӕн куы рбахастой йӕ авдӕн, уӕд ын ӕнӕмӕнг ӕвӕрдтой йӕ нывӕрзӕны кӕнӕ кард, чызгӕн та ма-иу ӕвӕрдтой карды бӕсты хӕсгард дӕр. Уый, цӕмӕй дам ӕм фыдгӕнӕг тыхтӕ ма ӕмхиц кӕной уый тыххӕй. Авдӕнимӕ баст уыдис бирӕ уырнындзинӕдтӕ дӕр. Уӕвгӕ дӕр ирон адӕм фырнымд адӕм сты. Ӕмӕ сӕм уыцы уырнындзинӕдтӕ дӕр уымӕн сты, ӕвӕццӕгӕн. Афтид авдӕн, дам, уызӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг дӕлимон чи у, уый цӕттӕйӕ фӕлӕууы ӕмӕ афтид авдӕн куы узай, уӕд дзы багӕпп, дам, кӕны, йӕ сывӕллоны дзы ӕвӕры. Ӕмӕ уый фӕстӕ, дам, сывӕллон чи у, уый нал фӕфынӕй кӕны. Нӕ йӕ Афтидӕй хуымӕтӕджы афтӕ уадзын дӕр ӕнӕмӕнгыл исты баппарын фӕхъӕуы, зӕгъӕм, кӕнӕ хисӕрфӕн дӕр-иу баппӕрстой, кӕнӕ исты салфеткӕ баппӕрстой, цӕмӕй авдӕн уыдаид ӕмбӕрзт хӕуый тыххӕй. Авдӕнӕн йӕ ном еуылӕй авд хъӕбул заузой, уымӕ бӕллыдысты, уымӕ куывтой ирон адӕм. Абон ахӕм фӕрнджын сылгоймаг ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ Хӕутон Хъараты Мидӕмӕ нӕм Светӕ. рахиз, Светӕ. Светӕ, дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ авдӕны кой нӕм рацыд абон нӕ равдысты, ӕмӕ ма нын радзурды дӕ хъӕбултӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй уадзӕд. Авдӕны схъомыл кодтай? Авдӕны. Темӕ ма нын радзур. Мӕ хъӕбулты дӕр авдӕны, уыдоны хъӕбулты дӕр авдӕны, авдӕй. Авд хъӕбулы хъӕбулы мын иууылдӕр рахызтысты авдӕнӕй. Мӕ Хуыцауы фӕрцы сты хӕрзконд, уындджын, кондджын, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ, ницы сахъат фесты. Авдӕн у фыццаджыдӕр тынг удӕнцой ныййарӕгӕн йӕхицӕн. Уымӕн ӕмӕ раджы заманы сылгоймагыл тынг бирӕ уӕз уыдис хӕдзары мидӕг дӕр, ӕддӕ куысты дӕр, ӕмӕ йын уыйбӕрц рӕстӕг нӕ уыди йӕ сывӕллон уӕлхъус бадынмӕ. Ӕмӕ уый авдӕны рӕсугъд ӕрбаста, ӕрмраст ын-иу кодта йе уӕнгтӕ, дзӕбӕх къухӕй, къахӕй, бабӕлвырд-иу ӕй кодта, бафсӕста-иу ӕй, ӕмӕ-иу ӕй ауызта, авдӕны алолай йын-иу фӕзарыдис, ӕмӕ-иу сывӕллон тарфынӕй баци. Уӕдӕ махӕн та нӕ уазӕг Хъараты Светлана ныртӕккӕ радзурдзӕн, авдӕн раст бӕттын куыд хъӕуы, уый. Табуафси, Светлана, хъусын дӕм. Авдӕн раст бӕттын куыд хъӕуы? Пӕты разӕй сывӕллоны ӕрывӕрдтай йӕ бӕрӕг астӕу, ӕрымраст ын кодтай йӕ къӕхтӕ, йӕ къухтӕ. Мӕ ппӕты разӕй бабӕттынц къухтӕ хъӕддых, хъӕддыхӕй ӕрбӕттынц дыууӕрдыгӕй дӕр. Стӕй йӕ уӕд авдӕны тъӕпӕн къухтӕ бӕттӕн хуыйны уыцы. Цардӕны тъӕпӕн хуыйны. Нӕ бузныг, кӕд сарӕхсин. Кӕд ма исты зонын, уӕд сарӕхсдзынӕн. Тӕккӕ дын зӕххуыс. Ӕмӕ йӕ ӕмӕ йын йӕ къухтӕ ӕрбӕттӕм, уӕд уымӕй. Нӕм та дыккаг. Уыцы тъӕпӕнӕй сӕрхъӕдмӕ йӕ бабастам. Дон фӕцыбыр кӕнын цӕмӕ хъӕуы уыйас дӕргъӕй-дӕргъмӕ. Кӕйдӕр у. Кӕй фӕнды уыд, фӕлӕ кӕдӕм дӕргъӕй-дӕргъмӕ? Ӕртӕ метры. Стӕй уый фӕстӕ та ӕрбабӕттынц, уый та хуыйны къӕхтӕбӕттӕн. Къӕхтӕбӕттӕн дӕр афтӕ хъӕддых, ӕмраст куыд уой йӕ ӕргъиу къӕхтӕ, афтӕ. Мӕ цалынмӕ ӕргъиу сывӕллонӕн йӕ стӕг, уӕдмӕ йӕ бынаты сбадынц рӕсугъд, ӕмраст, хӕрзконд куыд у, афтӕ. Ӕмӕ уӕрджытыл ӕрывӕрӕм уӕд авдӕны баз, къӕхты баз, къӕхты баз хуыйны уый. Уыйас уыйас саби нӕ рауад гыццыл кукла нын у. Ну, мӕнӕ стырдӕр базон уыди, кӕд у хъӕуы уӕд. Ма бабастам хер къӕхтӕ дӕр. Хестӕй уӕд кӕд уазал рӕстӕг уа, уӕд ин барӕтыдта-иу йӕ нана хъӕццул ӕмӕ уӕй хомӕй афтӕ ӕрӕмбӕрзтой дзӕбӕх. Фӕлӕ-иу афтӕ дзырдтой, сывӕллон йӕ комтӕ фӕрӕзы. Ӕмӕ йын уӕд ма махӕн раздарӕн у, фӕлӕ мах равдисдзыстӕм, мын афтӕ авдӕн сӕрхъӕдыл ӕрӕмбӕрздзыстӕм, цӕмӕй йын аууондӕр уа ӕмӕ ма ракӕс-бакӕс кӕна ӕмӕ тагъддӕр афынӕй уай уый тыххӕй. Стӕй йын уӕд фӕзарынц зарджытӕ. Ды-иу цавӕр зарӕг Авдӕны зарӕг. Авдӕны зарӕг. Гага, гага. Заргӕ акӕнон. Азарӕг. Никуы азардтӕн раджы. Гага, гага, хъа-хъа, хъа-хъа, хъа-хъатӕ. Ратдзынӕн дын гагатӕ. Къу-къу, къу-къу, къу-къутӕ. Ратдзынӕн дын гуккутӕ. Афынӕй, афынӕй. Ӕз дӕр бахуызӕй фынӕй кодта. Светлана, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдысты Дзерассӕ, дӕуӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын. Мах та уӕдӕ рекламӕмӕ рахизӕм. Ныййарӕгӕн сӕйрагдӕр у йӕ хъӕбул царды амондджын суа, раст фӕндагыл ацӕуа ӕмӕ йӕ царды къуыбылойыл ӕрмӕст амонд ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ куы туха. Алы равдысты дӕр махмӕ уыдзысты хистӕр ӕмӕ кӕстӕр уазджытӕ иу бинонтӕй. Абон та нӕ студийы уазджытӕ сты Елбайты Джульетӕ ӕмӕ йӕ чызг Елбайты Виктория. Уе зӕр хорз! Роза, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн дӕ фӕууиндӕ ма дин мӕнӕ мами хӕццӕ. Дигарӕй дин сласта мӕнӕ хати рӕсугъд розитӕ дӕхе хузӕн рӕсугъд. Алина, дӕуӕн ба иннӕ хатт. Дӕ салам бирӕ. Алина бафснайд. Ирон ӕгъдау махыл ма фесӕфа. Хуынтӕ кӕм фыссынц, уырдӕм сӕ ахӕссын. Зарӕггӕнӕджы дӕсныйад сылгоймагӕн ӕрӕджы фӕзынд. Ӕмӕ курдиат та, дам, тугӕй цӕуы. Урс хохӕй урс дур хауы. Уӕ фыдӕлтӕй уӕ туджы, уӕ хӕдзарвӕндагы чи уыди, ахӕм зарӕггӕнӕг? Мӕнӕн мӕхе фидӕ фӕндурӕй цӕгъдӕг адтӕй, фӕндурӕй цагъта, мӕ хуӕрӕ заргӕ кӕнидӕ. Удта мӕ лӕги хуӕрӕмӕ дӕр ес уӕхӕн талант ӕма фӕндурӕй цӕгъдуй е дӕр хати бон дӕр ма. Ӕфсийнӕ ба, ӕфсийнӕ дӕр цагъта фӕндурӕй. Цагъта. Удта ма мӕнӕ мади фидӕ ка адтӕй, е финсидӕ ӕмдзӕвгитӕ финсидӕ. О, кӕмидӕр, кӕмидӕр журнали дӕр ку финста. Газетти дӕр Газетти дӕр, финсидӕ. Хуста Фотограф дӕр адтӕй. Известный фотограф был, да. Зӕгъӕм, аивадуарзаг бинонтӕ стут, афтӕ зӕгъӕн. Дӕхӕдӕг ницы фӕндырӕй цӕгъдын дӕр нӕ, афтӕ. Мӕ херӕй зонын, абон афтид къухтӕй не рбацыдыстут, дидинджыты кой нӕ кӕнын, фӕлӕ уӕртӕ ӕрбахаста ӕрмдӕсныйад кӕныс нӕ ахӕм цин Мӕн ын цы радзуры, уыдон дын цы сты? Уыдон ба мӕ увлечение вязание. Изӕрӕй телевизормӕ бадун мӕ бон нӕ фӕууй, ку сбадун, уӕддӕр вязанийи хӕццӕ ма бадун ӕма хеуӕхӕнттӕбӕл архайун, мӕ внуктӕн, мӕ внучкӕн, мӕ кизгуттӕн. дӕр аивадмӕ хӕстӕг лӕуыс афтӕ. Йӕ али Стӕй мӕнӕ цы дзӕбӕх сты. Мӕнӕ мамӕйӕн дӕр ис, ай дӕр уарзын, такӕу не равдисдзынӕн. Ма кӕсут. Алинӕ, Алинӕ, ды дӕр фӕсто. Мама дӕр бынтон ахӕм хуымӕтӕг сылгоймаг нӕу, хай, мама скодта. Радзур ма цы уый. Фыццагдӕр ссардтон мӕнӕ. Ацы Аты цӕмӕй конд ӕнцӕ розы? Къӕсӕлтӕ. Къӕсӕлтӕ ссардтам цы скодта. Ӕмӕ усгур Гаси, уый та Дзӕнӕтхан. Амон дзы театр рауад, театр. Мӕнӕн дзы иллюстраци спектакльмӕ рауади. Стӕй ма нын бирӕ ахӕм куыстӕй сывӕллӕттимӕ кусын ӕмӕ сывӕллӕттӕм хиц кӕнын ахӕм куыстыл. Ӕмӕ уыдон кӕцыдӕртӕ дзы никӕмӕн балӕвар кодтон, ӕмӕ мын зынаргъ сты, цыдӕр цаутӕ баст и семӕ. Фӕстӕмӕ йӕ авӕрон. Хъӕбӕр рӕсугъд ӕй. Алинӕ, цӕмӕн нӕ мин дзурдтай Роза, уӕхӕн дессӕгтӕ ке фӕккӕнуй, уой? Бирӕ уый фысгӕ дӕр бирӕ цыдӕртӕ. Передачи фӕсте дӕ хӕццӕ радзордзӕн. Ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, абоны бон авдӕн бирӕ чидӕртӕ зонынц йӕ нысан дзырд авдӕнӕн. Куыд уӕм кӕсы? Зонгӕ кӕнунцӕ, фал си пайда нӕбал кӕнунцӕ. Уӕдӕ ста ныртӕккӕ равдисдзынӕн ӕрмӕг, мӕ кӕм базондзыстӕм, авдӕн бирӕ чидӕртӕ нӕ горӕты зоны ӕви нӕ. Хъавы. Сывӕллӕттӕн авдӕн удӕнцой дӕр у. Фыццагдӕр се уӕнгтӕ дӕр дзӕбӕх ивӕзтой, хорз дзы фынӕй кӕнынц. Ӕз, например, мӕ внукӕн скодтон, мӕнӕн райгуырди ӕртыккаг азы цӕмӕй авдӕн бастой. Нӕ фыдӕлтӕ бастой сӕ сывӕллӕтты авдӕн, уымӕн ӕмӕ уый у сывӕллонӕн тынг пайда. Гыццыл мӕлӕт фӕтӕрхъуай, уӕд афтӕ зӕгъин нӕ хъӕуы. Фӕлӕ мӕ кармӕ гӕсгӕ та уыцы зондтӕй мӕ бон у зӕгъын хъӕуы. Ныртӕккӕ сӕ родительтӕ памперсы царддӕр фынӕй кӕнынц. Ӕртӕмӕй мӕ уӕддӕр хъуамӕ баста. Йӕ къухтӕй тӕрсы, йӕ къӕхтӕй тӕрсы, змӕлы, ӕнцад нӕ фынӕй кӕны. Уый алкӕмӕн дӕр йӕхи бар у. Кӕй фӕнды, уӕддӕр авдӕн ӕвӕрынц. Стӕй фӕзӕнц йӕ сӕр тъӕпӕн кӕны. Нӕ кӕны. Дохтыртӕ дӕр ӕй зӕгъынц, авдӕнӕй тъӕпӕн нӕ кӕны. Уӕлдайдӕр ын раст ӕвӕрай йӕ сӕр авдӕны, уӕд. Мӕн нӕ фӕндыди мӕнӕ сывӕрдтон. Ныртӕккӕ дам цыма нӕ хъӕуы. Жулетӕ мах ам горӕты цӕрджытӕ стӕм, фӕлӕ Дигора уӕддӕр хъӕууон район цыма у. Уымӕй фылдӕр зонынц уӕсхӕгтӕ, йе та йе ркӕд ныры рӕстӕджы авдӕн сывӕллон авдӕны нал бӕттынц, уӕддӕр сӕ хӕдзӕрттӕй сыдтӕ ссонд кодтой ацы фарны авдӕнтӕ ӕви нӕ? Мах синхи ма бадтонцӕ сувӕллӕнттӕ, еу нӕ синхонтӕмӕ ес кизгӕ дӕр, биццеу дӕр, ма сӕ дууӕ дӕр исустурӕнцӕ авдӕни бадтонцӕ. Тынг ӕхсызгон мын дзурма. Ӕхцӕуӕн фӕууй, ку бауайун ӕма син авдӕнӕ сӕ комнати ку фӕйнун гъеуӕд. Ӕхсызгон вӕййы. Да. Вика, хъуамӕ дӕ бафӕрсон, дӕ сӕр къӕдз у? Мӕнӕн къӕдз у. Ӕз дӕр авдӕны хуыссыдтӕн мӕ зоны. Сӕрдӕм тъӕпӕн вӕййы. Джульетта, Виктория, зӕгъут ма мын, уӕ хӕдзары авдӕн аргъынц кӕнут, стӕй авдӕн схъомыл дӕ ды, Вика? Ацу авдӕни бадти дӕ мӕ мама, фал гъудей нӕбал кӕнун Роза. Фал хеуоти рауадӕй ӕма хецӕн уже биццеутӕ ку райгурдӕй, уӕд сӕ хеуотӕ дзӕбӕх ӕрбабадтӕнӕ, цума дзӕбӕх гъуди кодтон. Неке мин амудта. Фал и дзӕбӕх не гъуди кодтон, кутемӕй уой ба нӕ зонун. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ куыд у, нӕ дуджы хъӕуы авдӕн? Афтӕ нӕ зӕгъынц дохтыртӕ хорз у, ӕвзӕр дам у, ома? О, аллихузи фӕдздзорунцӕ, фал мӕмӕ уотӕ кӕсуй, не гъдауи медӕгӕ куд исирӕзтан, нӕ раздӕр нӕ нӕ нанатӕ, нӕ бабадӕ куд исирӕзтӕнцӕ, уомӕй лӕгъуздзийнадӕ некема рахаста, удта ди незгун дӕр неке адтӕй. Ӕма мӕ уотӕ кӕсуй, что растдӕр гъуама уа уотемӕй. Авдӕны кой иугӕр рауад, уӕд ныр дохтырты ӕз афтӕ ӕмбарын. Мах, мах фӕлтӕр, стӕй нӕ хистӕр фӕлтӕрӕн бирӕ куыст уыди хӕдзары, тынг бирӕ куыст. Ӕмӕ-иу кӕцыдӕр ныййарджытӕ уӕддӕр фылдӕр мын бантыса, зӕгъгӕ, фылдӕр рӕстӕг йӕ сывӕллоны авдӕны бӕстӕ-иу фӕуагъта. Ӕмӕ уӕд уый уырыссагау крайности ӕгӕр, ӕгӕр фылдӕр бирӕ сӕ уагътой, уӕд сӕ уыцы хуызы мбарын. Фӕлӕ авдӕнӕн йӕ фарн, авдӕнӕн уый кувинаг, кувинаг сӕр у. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕддӕсонд акӕныны дзаума нӕу. Мусӕрӕнбон бирӕ ӕгайтма йыл къух нӕ систат, ӕгайтма уӕм зынаргъ у, нӕ фыдӕлты зынаргъ цы уыди, нӕ фыдӕлты хӕзнатӕй иу у авдӕн, ӕмӕ уын зынаргъ кӕй у, уый тыххӕй у цӕрӕнбон бирӕ. Вика, зӕгъ-ма мын, дӕхӕдӕг дӕ ныййарӕг дӕ, нӕ? Ӕмӕ ныййарӕджы ад, ома ныййарӕгӕн кад фылдӕр кӕныс ер, ды дӕхӕдӕг ныййарӕг куы сдӕ, уӕд? Уӕ фарн бирӕ. Мӕхецӕн уже зӕнӕг ку фӕззиндтӕй, уӕд уӕдӕй хуӕздӕр лӕдӕрун райдӕдтон, цӕбӕл ӕй нимӕхсун. Алли хатт дӕр сӕмӕ нур ба дӕс дзурди дӕр, финддӕс дзурди дӕр ку ракӕнон, мӕ зӕрдӕ сӕмӕ фӕдздзорун. Нур ба мӕ мади дӕр лӕдӕрун райдӕдтон, мама дзурдта арӕх. Ма мӕ къласи кизгуттӕ ес ба батухсинӕ ма зӕгъун, мама у тарх, мама ма дзорай, зӕгъун, мама зӕгъун балдӕр. Фал нур ба мӕхуӕдӕг дӕр лӕдӕрун, Роза. Куд зын у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъӕбул? О, сӕ ахурдзийнадӕ дӕр сӕ рӕстӕг ӕрветунбӕл дӕр дзӕбӕх ахур кӕнунцӕ нури рӕстӕги, фал ма мӕ фӕффӕндуй, цӕмӕй зарунӕрдӕмӕ фӕууонцӕ или кафунӕрдӕмӕ фӕууонцӕ, гъо. Фал нурма сӕ нӕма сӕ фӕндуй, сӕхе сӕ нӕма фӕндуй, ӕз ба сӕ нӕма тухсун кӕнун. Дӕуӕн дыууӕ лӕппуйы куыдӕй зонын, афтӕ. Сӕрмӕт ӕма Станислав. Ӕфсымӕртӕ хотӕ ма дын Хо. Хо ма дын. Дӕуӕн дыууӕ чызг, дӕуӕн та дыууӕ лӕппуйы, афтӕ. Мӕ хуӕрӕ о анз кӕстӕр мей, омӕн ба ес дууӕ биццеуи, удта еу кизгӕн ӕрӕги райгурдӕй. Мамӕ, мӕнӕ мама ин кӕнуй. Хъазӕнтӕй нӕ кӕны. Хорз нана у, тынг хорз нана. Йӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд йӕ хъӕбултӕй. Дӕсныйад куы взӕрста Вика, уӕд ды цавӕр цӕстӕй кастӕ? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы йӕ дӕсныйад? Папа хъӕбӕр мӕстгун кодта, куй молино. Цӕмӕ, цӕмӕ? Мӕн зӕрдӕмӕ цӕмӕннӕ цӕуй, ӕхе зӕрдӕмӕ цӕуй. Куыд дӕм кӕсы, йӕ зӕрдӕ рухс зӕрдӕ у йӕ дӕсныйадӕй? Йӕ зӕрдӕ рухс кӕны? Мах йӕ фиди хӕццӕ фӕндадтӕй юрист куд исадтайдӕ, юридический образование дӕр райстай, исахур кодта, фал уӕддӕр еци линибӕл нӕ рацудӕй, уӕддӕр фӕстӕмӕ зарунмӕ ӕрбаздагъдӕй. Ӕмӕ ды йӕ вӕййыс йӕ концертты, йӕ равдыстыты? Фӕуун, алкӕд нӕ фал фӕуун. Ӕмӕ дын дӕ зӕрдӕ йын куыд вӕййы, ӕхцон дын вӕййы? Конечно. Любой мадӕн дӕр ӕхцӕуӕн уодзӕнӕй, а кизгӕ сценӕбӕл ку выступать кӕна, уӕд. Ма уой ба рацӕгъун гъӕуй. Мӕ рӕстӕги скъоламӕ ку цудтӕн, уӕд ма мӕ мадӕ ма мӕ фидӕ зарунмӕ нӕ уагътонцӕ. Ӕма скъолай дӕр заргӕ кодтай, нӕ гыццылӕй райдыдтай? Скъолай хори зардтон, фалӕ ма идарддӕр фӕндӕй цӕун идемӕ дӕр районный уровеньбӕл дӕр куд зарун, та идарддӕр дӕр куд цӕун городбӕл, уомӕй идарддӕр дӕр. Фал мӕ нӕхемӕ нӕ уагътонцӕ, уой ма ахурбӕл тухгин адтӕн ма цӕмӕй ма фӕкъкъулумпи уон нӕ ахури, уой туххӕн нӕ нӕ уагътонцӕ. Фал уӕддӕр рауайинӕ, зӕгъун, папа уӕртӕ, зӕгъун, нӕ синханти кизгӕмӕ суайо мӕ уроктӕ райсом ходӕгка зарумӕ рандӕй. Папӕн дӕр ма радзорит Роза. Никӕмӕн ӕй зӕгъдзысты. Мӕнӕ ам не хсӕнӕй иу дӕр ахӕм нӕй ныхасыдтӕмӕ чи нӕ ахӕсса. Зымӕджы фыццаг боны хорзӕх уӕд зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕм. Цыфӕнды хуынты скуа, уӕддӕр уӕ зӕрдӕты хурдзаст уӕнт. Зымӕгон бонтӕй бирӕтӕ тӕрсынц, фӕлӕ нӕ уазджытӕн ӕнӕуазалӕй сӕ хъуыддаг нӕ цӕуы. Зымӕджы фыццаг бон сӕ бӕрӕгбон у хоккеисттӕн. Не студийы сты ӕрыгон спортсментӕ Туаты Дауыт, Кучиты Георгий, Тыбылты Давид ӕмӕ сӕ тренер Дзиуаты Виталий. Уе зӕр хорз! Куыд стут? Зӕгъут ма мын, лӕппутӕ, сымах ахӕм спорт цӕмӕ равзӕрстат хоккей? Уӕ зӕрдӕмӕ цыди раздӕр? Ӕви ӕмӕ куыд куыд ӕрбацыдтӕ ды уырдӕм? Хоккеймӕ уал ӕрбацыдтӕн уый тыххӕй мӕ ӕз бирӕ рынчын кодтон, мӕ мӕ уал мӕ радтой хоккеймӕ, цӕмӕй мӕхи сдзӕбӕх кӕнон. Иу фӕстӕ мын тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ хоккей. Сымах та куыд ӕрбахаудыстут ардӕм? Хоккеймӕ куыд бахаудыстут? О. Ӕз телевизоры хоккей хоккеймӕ кастӕн ӕмӕ мӕ мӕ фыд мын загъта, фӕнды дӕ уырдӕм? Загътон, о. Ӕмӕ мӕ уырдӕм акодта. Ӕмӕ мын тынг фӕцыди хоккей. Нӕ? Ды та? Мӕнӕн Ледовомӕ бацыдтӕн. Мӕ зӕгъы, ды Цал азы дыл цӕуы дӕуыл? Иуӕндӕс. Иуӕндӕс азы дыл ма цас хъазы ацы лӕппу хоккей? Ӕхсӕз. Хъӕбысхӕсты ис йӕхи хабӕрттӕ нӕ куыд хъӕуы, ома цӕрдӕг уӕвын. Ер хоккей та цавӕр хъуамӕ уа спортсмен? Цавӕр миниуджытӕ йӕм хъуамӕ уа дӕумӕ гӕсгӕ? Цы сын фӕамоныс? Мӕхицӕн дӕр интересно уже. Цавӕр хъуамӕ уа сымахмӕ гӕсгӕ? А, лӕппутӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уым куыд хъӕбысӕй хӕцыны хъуамӕ уай хъару, фӕлӕ хъӕбысы хоккей ма хъӕуы хъуыды кӕнын дӕхи йеддӕмӕ нӕ, фӕлӕ ма командӕйы тыххӕй. Уый тыххӕй ма мах хъазӕм иу къорды ӕмӕ мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Махӕн ма Кӕрӕдзиуыл хъуыды кӕнат, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Афтӕ фӕзӕгъынц, дам, уырыссагау хоккей играют настоящие мужчины. Ды дӕр сын, ӕвӕццӕгӕн, уыцы миниуджытӕ дзурыс лӕппутӕн, нӕ, цӕмӕй хъаруджын уой, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Ну да. Кусын бирӕ хъӕуы. Бар-байӕ хӕссы шахматӕй хъазы, алы ран дӕр хъуамӕ кусгӕ кӕнай. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма тынг зынаргъ у, ома сӕ дарӕс ма афтӕ дарддӕр ӕмӕ сӕ кӕцӕй райсынц лӕппутӕ? Исчи уын ӕххуыс кӕны уыцы хабары? Ӕххуыс нын кӕнынц, Нортон нӕрдӕбон къурткӕтӕ балхӕдта Алан Агузаров. Бузныг Бузныг ын зӕгъӕм. Бузныг ын зӕгъӕм. Алан, бузныг дын, салӕмттӕ дын дӕттӕм. Фӕлӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн Тынг зынаргъ нӕу. Ну, цы дзы хъӕуы, конечтӕ балхӕн, адон дӕр ма гыццылтӕ сты ӕмӕ сӕ супер формӕ нӕ хъӕуы. Омӕ рӕзгӕ нӕ кӕнынц, ма алы хатт дӕр ног дарӕс нӕ хъӕуы лхӕнын. Аз иу 20-30 тысячи ацӕуы формӕйы. Ну, иу дыууӕ азы фаг у. Ирыстонмӕ дӕ куы бадзырдтой, цӕмӕй ирон лӕппутимӕ кусай, уӕд ӕхцондӕр дын уыди дӕ зӕрдӕйӕн? Уӕдӕ. Бацин кодтай, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны Уӕдӕ, ӕз ам никуы цардтӕн, никуы цардтӕн. Фондз азы мын куы цыди, уӕд ма аластой ардыгӕй ӕмӕ уже ам никуы уыдтӕн. Иронау ма куыд дзурын, нӕ зонын, фӕлӕ, фӕлӕ ам никуы цардтӕн ӕз. Мӕ мӕнӕ мӕ куы бадзырдтой, уӕд уже мӕхи дӕр тынг фӕндыди ам баззайын гыццыл. Базонон, цы у цард Ирыстоны. Мӕхицӕн дӕр Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, о, да. О, лӕппутӕ, зӕгъут ма, махӕн абон нӕ сӕрмагонд равдыст у авдӕн тыххӕй. Мӕ мӕнӕ хай цы у, зонут ӕй, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, авдӕн. Искуы федтат авдӕн? Федтат, ӕвӕццӕгӕн, у хӕдзары нӕй авдӕн, нӕ? Ис дӕ хӕдзары авдӕн? Хъӕуы иу авдӕн. Ды хъӕуӕй дӕ? О. Цавӕр хъӕуӕй? Бирӕгъзӕнгӕй. Бирӕгъзӕнгӕй ма ӕвӕццӕгӕн ис, нӕ? Авдӕн. Уый тынг хорз у. Стыр бузныг уын зӕгъын, стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, дӕ фӕрсынӕн дзырдтай, уыдыстут Уӕрӕсейы, нӕ? Цавдӕр ӕмӕ дарддӕр уӕ пълӕнтты цы ис махӕн? Вообще, хъуамӕ рамбулӕм первенство. Первенство хъуамӕ рамбулӕм. Уый у нӕ первый, первый задача. Первенство куы рамбулӕм. Фыццаджыдӕр ууыл хъуыды кӕнут, нӕ, цӕмӕй рамбулат. Дарддӕр та уже нӕ фӕнды первенство уый СКФО, Северо-Кавказский федеральный округ. Фӕлӕ нӕ дарддӕр фӕнды уже Уӕрӕсейы уырдӕм, Мӕскуытӕм, Уралмӕ, Сыбырмӕ, хоккеймӕ мӕнӕ уырдӕм фӕнды. Стыр бузныг уын зӕгъын, лӕппутӕ, абон кӕй ӕрбацыдыстут бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕмӕ уын бирӕ-бирӕ бантысӕд. Махмӕ та реклама. Гыццыл куы уыдтӕн, уӕд мӕ уарзондӕр хъазт уыд къабатӕ хуыйын куклатӕн. Ныртӕккӕ сабитӕн дукани балхӕнӕн ис цыфӕнды хъазӕн дӕр. Фӕлӕ дӕхи къухӕй цы скӕнай, уый цыма зынаргъдӕр вӕййы, афтӕ мӕм кӕсы. Абон ӕрбахуыдтам сызгъӕрин къухты хицау Таутиаты Азӕйы. Де зӕр хорз, Азӕ. Де зӕр хорз. Зӕгъ-ма нын, дуджы ма исчи хуыйы хуыссӕнгарз авдӕнтӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыйы, фӕлӕ мах дӕр абон бафӕлвардзыстӕм. Нӕ боны, ӕвӕццӕгӕн, у бӕлвырд радзурын, куыд ӕй хъӕуы бахуыйын, уый, нӕ? Хуыйгӕ дӕр ӕй бакӕндзыстӕм, вдисгӕ дӕр ӕй ракӕндзыстӕм. Уый тынг хорз у, тынг Нӕхимӕ бацӕттӕ кодтам хъуымӕцтӕ, ӕмӕ йӕ ахӕм студийы бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Уӕдӕ дӕм мах дӕр фӕкӕсӕм, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Уӕдӕ райдай дзурын, куыд хуыйгӕ у, цы хъуамӕ бакусӕм фыццаг? Ӕвӕццӕгӕн, ӕрбарӕм ӕй, нӕ? Авдӕн цы хуызӕн у? Баргӕ ӕркодтам, цӕмӕй студийы бирӕ рӕстӕгмӕ хардз кӕнӕм, уый тыххӕй йӕ нӕхимӕ ӕрбарстам. Ӕмӕ йӕ бафӕлвардзыстӕм бахуыйын, цалынмӕ программӕ цӕуа, уӕдмӕ нӕ хуыссӕнгӕрзтӕ мах бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, цы хъуамӕ бахуыйӕм мах, хуыссӕнгӕрзтӕ цы сты авдӕнӕн? Цы дзы и? Йӕ фыццаджыдӕр авдӕнбӕттӕнтӕ, сӕры бас, къӕхты бас, бацархайдзыстӕм, стӕй йе мбӕрзӕн, простыня кӕй хонынц, уый. Уымӕ райдайӕм уӕдӕ мах хуыйын. Райдайӕм. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаг бахуыйдзыстӕм мах гобаны, нӕ? Гобан цъар, ӕнӕмӕнгӕй у. Ахӕм хъуымӕцтӕ бацӕттӕ кодта. Фыццаг кӕм уыди, ахӕм хъуымӕцтӕ ӕртӕккӕ дуканимӕ куы бакъахдзӕф кӕнай, уӕд заз дунейыл цы нӕ ссардзынӕ, иу ахӕм нӕй. Афтӕ скӕнон, мӕнӕн фатик дӕр фӕкӕса, нӕ? Фӕкӕсдзынӕ нӕм? Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕвӕццӕгӕн сӕ мах ӕрлыг кӕндзыстӕм ныртӕккӕ, нӕ? Цӕмӕй дзы рауайа цъар. Куыд стут сымах? Ницы уын у? Мах мӕнӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Хъазт, ахӕм хъазт равдисдзыстӕм. Авдӕн хӕйттӕ, йӕ хуыссӕнгӕрзтӕ цы хуыйнынц, уый ӕртӕккӕ ӕмӕ Мама ахуыргӕнӕг у мӕ уын тӕккӕ кӕндзӕн экзамен. Дзӕбӕх уӕхи равдисут, дзӕбӕх. О, мӕнӕ ма авдӕны баз равдисут ӕй, ме зӕгъут, авдӕны баз цы у? Айбал мама зӕгъӕд. Авдӕны баз. Сӕри буни бас. Ӕмӕ хъазт та уый мидӕги хъуамӕ йӕ Виктория ды зӕгъай, мӕ кӕд нӕ зоныс, уӕд та дӕ мады бафӕрс. Фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ цӕуы зонддзинад. Ӕмӕ цы нӕ зоныс, рыгон адӕймаг алцы нӕ фӕзоны, уый та бафӕрс дӕ мады. Хъазт. Авдӕни бас, ӕвӕццӕгӕн, мӕн сӕри буни ка фӕууй, бас. Стӕй ма авдӕнӕн вӕййы дыууӕ базы. Дыууӕ, дыууӕ демӕ, дыууӕ, дыууӕ хайемӕ кондӕй, дыууӕ баземӕ конд. Бӕлвырдӕй зоныс. Даргъмӕ фӕрстӕ. Етӕ ба мӕнӕ фӕрстӕ. Дӕргъ ӕлвӕст ка нцӕ, еци фӕрстӕ. Уӕдӕ уайтагъд цӕхгӕрмӕ фӕрстӕ. Етӕ ба цӕхгӕрмӕ фӕрстӕ. Равдис мӕ сӕ телеуынадыг. Ма чи кӕсы, дон дӕр феной. Етӕ ба мӕнӕ цӕхгӕрмӕ фӕрстӕ ка нцӕ, етӕ нцӕ. Идарддӕр. Сывӕдӕг. Сывӕдӕг цы у, мама? Ӕз дын ӕртӕккӕ уырыссагау куы зӕгъон, уӕд ӕй уайтагъддӕр зӕгъдзынӕ дӕхӕдӕг. Уӕд уал Соска ке хуыдтонцӕ Раджы заман, дам-иу куы нӕ уыди, уӕд-иу цӕмӕй скодтой? Бинти сӕкӕр. Уой раттиунцӕ сувӕллонӕн соски бӕсти. Соска дин. Азы кӕрды, кӕрды цы авдӕнӕн? Тъӕпӕнтӕ. Мӕнӕ баст кӕмӕй фӕццӕуы? О, етӕ нцӕ. Авдӕны тъӕпӕнтӕ. Уӕд та иугай дын сӕ мӕнӕ, мӕнӕ гӕбына. Экзамени куд фӕууотӕн гъезун? Мӕн афтӕ сисынц. Иугай мӕ экзамены уыдон цӕгӕй афтӕ мӕн фӕнды се ппӕт дӕр куы зӕгъис. Гӕбына. Гӕбына, гӕбына та цыдӕр куы уыди, цыдӕр куы уыди, цыдӕр Гӕбына. А, тӕккӕ дин ӕй зӕгъдзӕнӕн. Е ба ӕй мӕнӕ астӕути буни ци бас февӕрунцӕ, еци басӕй, на? На, астӕу бас кӕй февӕрынц, уый хуыйны чъылбыз. Чъылбыз. Астӕуӕй иу гӕбынайы сӕрыл мӕнӕ гӕбынау ӕппӕты бынӕй цы гобани хъӕмпӕй-иу ӕй кодтой, ӕмӕ дзы уыди Цъас. Цъасӕй. Цъасӕй, цъасӕй, цъасӕй. Мӕнӕ чъылбызтауы еуи сӕрмӕ иу тымбыл хуыд кӕй бакодтой, йе дӕр цъасӕй, цӕмӕй сывӕллонӕн йӕ къӕдзилыстӕг ма хъыгдард кӕна ӕмӕ бынмӕ ма хауа сывӕллоны уый О, мӕнӕ астӕуӕй минкъий дӕлдӕр ӕвӕрдтонцӕ. Мах къӕхты бас кӕнӕм ныртӕккӕ мах нӕ? Хъӕддыхдӕр куыд уа ӕмӕ куыд нал ӕбыра, уый тыххӕй йӕ гыццыл фӕхъӕддыхдӕр кӕндзыстӕм кливой. О, ныртӕккӕ мах скодтам, мӕнӕ ахӕмтӕ ралыг кодтам, ӕмӕ сӕ хъуамӕ кӕрӕдзиуыл бахуыйӕм, куыд ӕй бамбӕрстам. Бӕстӕ сбахуыйӕм, ӕмӕ йын йӕ хоф нӕмдзыстӕм, къуымбил, фыццагӕй хъӕмпӕй кодтой, къуымбил, ӕртӕккӕйы заман та синтепон. Авдӕн узӕнтӕ. Узӕнтӕ дигоронау ба уозӕнтӕ уодзӕнцӕ. Уой дӕр дин зӕгъдзӕнӕн нуртӕккӕ ксай розӕ. Мӕнӕ бунӕй мӕнӕ аци гъӕдӕ кай кӕбӕлӕй фӕууозунцӕ, кӕбӕлӕй фӕттеунцӕ, хе-хе. Уотӕ нӕй? Уотӕ. О. Къалат. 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 Къалатачи. Е нур байзондзӕнӕн. Мӕнӕ ба дин къалат. Хорз. Сӕрыхъӕд. Сӕрыхъӕд уый та мӕнӕ цирауон сӕри бунмӕ ци гъӕдӕ цӕуй? На. Нӕй? А, мӕнӕ фӕйдтай. Так. Так, так, так. Авдӕны хъӕццул. Багъӕццул. Нӕхемӕ гъӕццул. Авдӕны ӕлхуый. Е ба мӕн аци Тъӕпӕнтӕ кӕуыл? Тъӕпӕнтӕ кӕбӕл ниффедар кӕнунцӕ, гъо. Уотӕ, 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 раст дзорис. Бузныг, Виктория, ер Экзамен равардтон. Равардтай фӕлварӕнтӕ, рӕстӕг сӕ дӕхӕдӕг зыдтай, фӕлӕ ма дӕ мад ды цы нӕ зыдтай, уыдон дӕр дӕ зӕрдыл лӕууын кодта ӕмӕ сӕ ирды дӕр кӕстӕртӕн афтӕ амондзынӕ. Чызджытӕ мах дӕр тынг сӕрӕн чызджытӕ стӕм ӕмӕ махӕн цӕттӕ у. Кӕсӕн ӕмӕ кӕсӕн ӕмӕ. Йе мбӕрзӕн у цӕттӕ. Федтат, куыд рӕвдз Алдымбыдтӕ уын сбийӕм? Бӕттӕнтӕн нӕ хъӕудзӕни алдымбыдтӕ. Ӕртӕккӕйы дуканийы цыфӕнды хуыз бӕндӕн дӕр алхӕндзынӕ, фӕлӕ йӕ фыццаг куыд кодтой алдымбыдӕй, афтӕ йыл бацархайдзыстӕм. Фатимӕ. Фатик, фӕкӕс-ма. Афтӕ хъуамӕ бабӕттай Алинӕ. Ма дын фидар лӕудзӕни. Алдӕр хъуамӕ Мӕнӕн дзы бӕттӕн нӕй. Нӕ, ӕнӕ афтӕ нӕ цӕуы. Афтӕ хъуамӕ уа, уый дӕр у. Фӕлӕ бӕттӕн у дыккаг нӕй. Мын афтӕ бӕтгӕ у. Амӕй та узын дӕр ӕмбӕлы мне афтӕ. Куыд дӕм кӕсы, рӕсугъд нын рауад нӕ афтӕ? Тынг рӕсугъд. Хорз бацархайдтам. Хъӕбӕр рӕсугъд ӕй, хо. Мӕн зӕрдӕмӕ цӕуй. Ами кизгӕ нӕ фал ӕвӕццӕгӕн биццеуи хуссун кӕнун. Арф хуссун. Азӕ стыр бузныг дын зӕгъын, абон кӕй ӕрбацыдтӕ мӕм, кӕй равдыстай авдӕнӕн рӕсугъд кусӕнгӕрзтӕ куыд хъӕуы скӕнын, уый. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, Джульетта, Виктория, дӕуӕн дӕр гыццыл зӕрдӕ стыр бузныг зӕгъын. Арфӕ дин кӕнӕн дӕуӕн дӕр, Марозӕн дӕр. Хорз сты, ӕвӕдза, нырыккон дуджы авналӕнтӕ. Ныхас дӕр дзы нӕй, цард бирӕ ӕнцондӕр кӕнынц. Раст дӕ, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ цы гъдау ныууагътой, уымӕн хъуамӕ кӕдфӕнды дӕр дӕ зӕрдӕй ӕмӕ дӕ царды ныууадзай бынат. Стыр бузныг, ацы изӕр немӕ кӕй арвыстат. Бӕттут ӕндахы хӕлттау уӕ кӕстӕрты зонындзинӕдтыл зонындзинӕдтӕ. Ирондзинад сӕ туджы куыд ахъара. Амондджын ӕмӕ уӕрӕх фӕндӕгтыл фӕцӕуӕд алкӕй кӕстӕртӕ дӕр. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ Ирыстоны разагъд лӕгтӕ, ӕгас дунейыл дӕр сӕ ном кӕмӕн айхъуыст, ирон авдӕны чи бахъомыл, ирон мады авдӕны зарӕгимӕ, уыдон ӕмсӕр уын суӕнт. Ног фембӕлдмӕ!